kugira umugabo nyamugabo n'umugabo avuga hanyuma agashitsa. Si ukubera yavuze amajambo asosera abantu jewe ngiye kububakira amashure oya ngo biherere mu karimi. Bavuga baturi umugabo sha bimwe wavuga ko uzotwubakira amashure warabikoze bakagukomera amashi akabwira umuryango ati nzokubaka inzu mbere na plan akayigira agaheza, ariko bazovuga ko uri umugabo nyamugabo umunsi wakoze ibikorwa ugatangura ukubaka yanzu hanyuma ukagenda ukayibamwo uri kurinjira. Rero abantu wabatumiye bariko bararaba iyo nzu bazovuga uri umugabo w'agaciro baravye inzu wubatse. Apana nibazoguha agaciro ukibivuga ku munwa oyaye. Ibikorwa birafiza agaciro gusumba amajambo. Imana idushoboze kuvuga kandi tugakora. Urashobora kuvuga ngo jewe ndakunda gusenga, ariko tuzobibonera ko ari ivy'ukuri duce tukwita izina ry'umusenzi ni wabibamwo. Nitwakubona uri kurabikora, nitwabikubona uri kurabishiramo umwete. Umuntu ashaka kuvuga ngo ndakijijwe, none ibikorwa biherekeza ko gakiza biri hehe? Umuntu ashaka kugenda aririmba mbere na presentation tukipresenta. Je burya ndashima Imana ko Imana yampamagaye nk'umuvuga butumwa. Ibikorwa biherekeza uwo muhamagaro umuntu aba ari kariratira ngaho imbere ni ibihe? Reka bazokwita umuvuga butumwa nibakubonera mu bikorwa, nibazokwita umuvuga butumwa kubw'akarimi, nibazokwita umuririmbyi kubwo kubivuga gusa. Tuzokwita umuririmbyi wa vrai tukumvise uri kurabikora, tukubonye umwete ugira, tukubonyisha kubishiramwo. None wo kwiratangura umudandaza batarigera bagusanga ku kibanza udandarizamwo ukagenda uravuga ati je burya ndumudandaza komesha, hanyuma nitwigere tukubona na rimwe mu kibanza udandarizamwo, nitwigere twumva ngo wagiye Dubai, nitwumve ngo wagiye mu Bushinwa, hanyuma ukatubesha ngo umudandaza wasanga hapi. Canke naho ushobora kutaja hariya wibereye umudandaza mutoye muga tuze tugusange ku kibanza, tuze tugusanga aho udandariza, hanyuma niho tuzokwita n'umudandaza. Ibikorwa biduha izina. Ndakunda nayo ku karimi biherekeresha ibikorwa. Ukundane ubishire mu bikorwa. Uwo wagiriye neza ntazoreka kubwira abantu bose avuge ngo urakundana wewe. Nashobora kureka kubivuga. Yesu ashimwe. Ibikorwa mbega biriko biramushimisha, ibikorwa biriko biramuhesha icubahiro, ibikorwa biriko biramushira hejuru. Ibikorwa nagira ndakwibutse ko bifise agaciro gusumba amajambo. Umwanditsi w'igitabo cy'umusiguzi ari we Salomo niwe yanditse aravuga ngo wopfa umutagira icyo usezerana hakusezerana ntubishire mu bikorwa ngo wopfuma winomera. Ku murongo wa 6 aravuga ngo ntukundira akanwa kawe gucumuza umubiri wawe. Yesu ashimwe. Ibikorwa mbega biriko biramushimisha, ibikorwa biriko biramuhesha icubahiro, ibikorwa biriko biramushira hejuru. Mu yandi majambo kuvuga ubujambo tudakora ducumuza umubiri gusa mugabo ataco biriko biratumarira. Imana idufashe cyane. Wopfa umutagira icyo uvuga, wopfa umutagira icyo usezerana, wopfuma winumira nta kuvuga ntushitse ntubikore hanyuma bigaca bicumuza umubiri wawe. Imana idufashe gose.